Aidaka angara cha ringjaode, angna kopi on·jaode, cha on·jaode, pan on·jaode, anga daka noko gamrumja. Agini angni madam-rang nita na chosma banchik nama chosma angna sunglass-ko ra·e on·a. Gijara nichoni da clip-rang hairangko angna angni boss madam-rang ra·e on·a. Peko Hong Kong-choniko ra·ba. Panbo ong·jok ya, pan donga bo·jok ya. Borodin ma mo market dakjokma? Market dakko donga. Tangka poisa donga, jakko dongja, gamuba dongja. Nokkoba bi·sa bi·saranga jinis potro ra·anangna market dakna Borodinna. Kintai, kintai name nikdongjak. Ngan bang·e pan changana? Nirang ge·engko dongjok kintai, kintai. Gamuna interview neng·na. Gamu holiday home-a. Borodinna market dakna man·a ia da chuna. Nokko mande dongja, na dongama. Terus kuna. Namingama chakchi. Nang·ni nobale mande nanggengana gamuni. Na·sa. Angko aijano umuk na·gipa angna wateda ia tikanako on·a ia. Nang·ni nobale gamuni mande nanggengana. Oh, re·ba, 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 noko re·ba. Noko re·ba bo. Nokrangba andala. Nange chosma andale nikengama. Jase ganba ia, angaba ia, kana gani. Doko chipet bo. Aya, na·se nokrang namen dal·a. Betonde banchik on·a? Beton nang·na aganjani. Aganja ai, banchik on·a mangaya. Iya. Aganbo, aganbo, Borodinba mikkang. Bonus on·ama on·jano? Na·ki asole gamrumgipa mande namo? Te mo, na·ki angko dike mo, dike nikenga. Ei, chosma gana, ini pore je pul. Chosma gana, agana bai, aka bides tene gangi, skang oni madam ra·bae on·a ia. Iyo, bag-ba ra·bae on·a. Bag-koba ra·bae on·a, Hong Kong-chaniko ra·ba. Iyo. Te na·ki gamrumna man·no? Rum·na jo, Borodin mikkang. Acha, iba, iba nang·ko interview ra·na. Interview da mokol ra·na nanggino. Angna cha banaibo ekta, cha banaimna interview suru dakbo. Tala da·sale sibaden gamrumna jok. Aya, da·sale sibaden gamrumbo. Ade kintu bang·e kotha aganako gamu hukho hukho watako sinjadei, angade agani na aganin dorang. Ade, anga angni moton gamrumno, mas bonjokno, ja bonjokno, tangka on·aribo. Bangba jakkinni rara. Aya, aya, mak, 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 ya. Ish. Ish, angka baksa ni. Iyo, ia me·sade gamoni namon. Cha on·ama on·jama, ia nokode, cha ade ringjode. Sawiarino ne, bani mandi, bani okol. Bani nokmang ade haijang. Ade sawiarino. Cha on·ama on·jano? Kamla me·saba gari gari ha dong ar gaya. Eh, mimil dakwa. Gamu ong·jok, gamu bang·bea neng·e nokode. Moko. Ana glass-sa chi ra·ba. Ra·bang. Eh, mimil dakwa, cha ra·babo angna cha. Ayo, da·omang chi on·a. Ra·ba da·ong moni cha. Ayo, malik mo badigi chapa takar gaya, kamla me·sa. Angade aganan noko gamu angko bang·e watjokode, angko gamuni order on·jokode, angade noko gamu jano. Cha ra·babo cha angna. Cha taribo dan·chakata neng·e madam imana jok. Ribakana. Panba khawaibo kansa. Cha, dingare. Pea cup-rangko ra·gemna mijaba songbo. Angade digi bare bare gamu joknade, angade nang·ni noko gamu rukna man·jano. Mai naha. Na je gamu tinga je ne noko je gamu. Ade noko gamu rukna man·jano digi. Angi da·sale tangkako ha·ba. Kamla me·sade, kamla me·sa chaneng·a, tangkakoba da·on digi am·aringjok. Ba, poisa babo, angade nang·ni noko gamu rimjano, nade namja. Badigi namjajok. Baki kusu agandong, anga gamu terdong, angade re·ngajok. Banchik noksa gamu bang·a, idaka nokmani nokko angade gamu rim·jok. Poisa babo anga salgimik nang·ni nokko gamu rim·jok. Banchik nai poisa? Haba, angna 500 te nanggino. Ha, nang·ni tangka. Ye, 200 han. Angna chaan on·ja, idaka angna cha ringjaode, angna coffee on·jaode, cha on·jaode, pan on·jaode, anga daka nokko gamu rim·ja. Aro koto mandeni nokko gamu manderang agini angni madam-rang nita na chosmako banchik nama chosmako angna sunglass-ko ra·e on·a. Nijara nichoni da clip-rang rangko angna angni boss madam-rang ra·e on·a. Aya, nijara bag pack-ko Hong Kong-chaniko ra·ba. Nang·naba anga nang·ni madam bajiko agan ra·e on·baya. Daka nokmani nokko anga gamu rim·ja. Dikdiksa gamu rim·aremna kaptarijok ia. Iko ki kamla me·sa gita niknama. Ekkere skunoba didakarangko ganiba grong dui tinta banaiba. Chosma gana. Anga malik ong·en chosma ganjaode kamlarang chosma gana. Protom nikani somoi nanga ayamo jede kamla ong·jaia. Sajai gujai powder, sonu, lipstick, chinirangba full jotti re·ba. Aiya.